Nā poroʻi o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I muri noa mai i tōna māʻitiraʻahia e ʻai purotu nō Farāni 2026, ʻaita e faʻaearaʻa nō Hinaupoko Devèze, ʻo tei tiʻa atu i mua i te mau veʻa nō te fenua Farāni e te pātaraʻa hōhoʻa, tiʻaraʻa o tāna e amo e hōʻē matahiti te maoro, te mahana mātāmua nō Hinaupoko Devèze i niʻa i te tiʻaraʻa purotu Farāni, ʻo tā tātou ia hiʻo mai i roto i teie nei veʻa. Ngāti Toa Reva, te pupu rē mātāmua nō te hura tapairu, e ʻo ʻĀʻori mai nō te mēhura, i nā pō nei te hoperaʻa te tataʻuraʻa o te 19raʻa o te hura tapairu, ʻia ʻāmuihia 41 rahiraʻa pupu ʻori nō te fenua nei nō te ara mai o te tataʻu atu. Te pūʻohuraʻa o te hura tapairu matahiti 2025 i roto i teie nei veʻa, e fāriʻi atoʻa mai tātou i te peretiteni o te tōmite hiʻopoʻa, ʻo Moanaʻura Teheiʻura. 186 te faitokiro te haʻura tei rē mātāmua nō te tataʻuraʻa tautai Noera a tō Raʻiātea. Faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Raro Mataʻi Rava Ai, 57 mau poti ʻo tei tāpurahia nō teie matahiti. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau i muri aʻe i te māʻitiraʻa inanahi nei e te fārereiraʻa i tōna metua, e te mau purotu, e tae noa atu i te ʻiriti ture ʻo Moerani Frébault, i teie mahana tā tātou purotu māʻiti ʻāpīhia i te haʻamataraʻa i te fārerei, te mau veʻa, e te pātaraʻa hōhoʻa. I te fenua nei, i teie poʻipoʻi nei, ʻua riro te māʻitiraʻa o Hinaupoko Devèze ei tumu parau nā te taʻata i fārereihia atu e tō tātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Mataʻi Horaʻi, tae noa atu ia Laure Philibert, ʻa hiʻo mai. Hinaupoko Devèze, Miss France 2026! E fārereiraʻa hopeʻa nā te purotu Farāni te toeʻa o nā purotu e 29. Haere mai ai te tōmite purotu Farāni, tō Tahiti hoʻi e tōna nā metua, Léa e ʻo Olivier Devèze. Māuruuru roa ia ʻoutou. ʻO atoʻa vau, hiʻoraʻa atu ia ʻoutou, nā roto teie ia Facebook, nā roto tā ʻoutou mau, tō ʻoutou hiʻoraʻa ia ʻoutou, ʻua peʻepeʻe noa tō ʻoutou i niʻa, ʻua atoʻa, ʻua peʻe atoʻa, e te taʻi atoʻa. Māuruuru roa ia ʻoutou. Māʻitiraʻa, eʻita e moʻehia e te pupu taʻata e 62 nā Tahiti atu i te tāpaparaʻa. Fārereiraʻa faufaʻa atoʻa ra nā te ʻiriti ture Frébault, e te purotu Farāni 2026. I te reo Laiana, ʻaita atu tōna e manaʻo i te ʻoaʻoa rahi i te ʻohipa i ravehia e Hinaupoko. Hau roa atu, tōna haʻafaufaʻaraʻa i tā tātou faufaʻa, e tō tātou parau i Farāni. Coucou tout le monde, bienvenue à mon premier shooting en tant que Miss France 2026. Nā Amiens i Paris, nō te mau hōhoʻa pata, te uiuiraʻa i te mau veʻa, ʻāpeʻehia ʻoia e Camille Cerf, purotu Farāni 2015, i te roaraʻa hōʻē matahiti. ʻĀreʻa i ō tātou nei, ʻaita atu e parau rahi ā i teie mahana nei. Teie māʻitiraʻa purotu Farāni i roto i te vaha o te taʻata i fārereihia, ʻa tīaʻi noa atu ai, ʻia hoʻi mai te purotu i te ʻāiʻa nei. Mea 40 te ʻāpaʻa hōʻē mea poʻo atu ē, voilà. Faʻaʻite atu faʻahou, nō te mea ʻua tae roa e tō tātou purotu, e te hōʻē faito teitei roa. E ʻia kōkō ʻoe i Farāni, mai tō e tau huaʻa pautū. ʻIa kōkō nui teie nei ʻata. E ʻaita e ʻore, i muri mai i teie māʻitiraʻa, ʻua riro ʻo Hinaupoko Devèze ei teʻoteʻoraʻa atoʻa nō te fenua ʻāiʻa, ʻoia hoʻi te Henua ʻEnana. I teie poʻipoʻi nei, ʻua faʻaʻitehia i mua i te mau pāpaʻi veʻa te mau pōtiʻi o te tataʻu atu nō te māʻitiraʻa purotu nō te Henua ʻEnana. Hotuariʻi Colombani nō tātou tei tāpapa atu i teie nei faʻahitiraʻa manaʻo. ʻA hiʻo mai. E upoʻotiʻaraʻa faʻahiahia mau tei tupu inanahi nei, ʻua māʻitihia ʻo Hinaupoko Devèze ei purotu nō Farāni 2026, tāʻamuhia e te Henua ʻEnata, ʻua riro ʻoia ei ʻoaʻoaraʻa nō tōna taʻamotu, e ei hiʻoraʻa nō teie tōmite ʻāpī nō te tataʻuraʻa Miss Henua ʻEnata. Bon, peut-être que ça s'entend pas, mais j'ai presque... Pēnei aʻe, ʻaita e faʻaroʻohia fātata roa ʻeita faʻahotu e reo, ʻua tuʻo noa mātou i te roaraʻa o te māʻitiraʻa. Pūtapu te ʻāʻau, ʻua ʻite i te pāʻioʻio nā muri iāna, terā mana o te mau tupuna. Le mana, c'est nos ancêtres. Te ʻotiʻoraʻa rahi tō mātou terā parau e matara noa nei. E inaha, nō te henua ʻEnana ʻōna, nō ʻUa Pou, tō ʻUa atoʻa ia motu, e fētiʻi māua, māʻitiraʻa faʻahiahia teie, e vahine haʻehaʻa teie. Nō te tōmite hiʻopoʻa o teie tataʻuraʻa ʻāpī, tē haʻapāpū nei teie māʻitiraʻa tā Hinaupoko i te nehenehe o te mau purotu nō tō rātou fenua, e upoʻotiʻaraʻa teie tei tupu i te taime ʻa faʻaineine ai rātou i te hōʻēraʻa o te tataʻuraʻa Miss Henua ʻEnata, e tupu mai i te ʻāvaʻe nō ʻEperēra e haere mai nei. E faʻatupu mātou i te māʻitiraʻa mātāmua o te purotu Henua ʻEnata. ʻUa riro teie rē, tāna i faʻaitoitoraʻa nā mātou. Rāveʻa faʻaʻiteraʻa atoʻa i te vai atoʻa ra te vahine nehenehe, i roto i te mau purotu nō Matuita. I tō rātou manaʻo, e nehenehe teie tataʻuraʻa tā rātou e faʻaineine nei, e riro ai ei heheuraʻa i te iʻeiʻe o te mau purotu nō te fenua ʻEnata, mai iā Hinaupoko Devèze i faʻaʻite ihora inanahi nei. Terā hoʻi mā, vaiiho roa tātou i te parau nō te māʻitiraʻa purotu nō Farāni, i mua i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti e fātata mai nei, e haʻapū ai te ʻāua mūtoʻi Farāni i te mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te purōmu. I nā pō nei, e mau hiʻopoʻaraʻa ʻo tei ravehia i te mau pae toʻoʻa o te rā nō Tahiti, e nō te ārai pāpūraʻa i te mau ʻati i niʻa i te purōmu, tē ʻāpeʻe atoʻa nei te mau mūtoʻi ʻoire i te mau mūtoʻi Farāni. I te pō mahana pae ra, tei mua ia i te fare ʻoire nō Punaʻauia te hiʻopoʻaraʻa i te raveraʻahia. I roto e piti hora hiʻopoʻaraʻa, 50 mau faʻaroʻo tei tāpeʻahia, e 34 o rātou tei ʻore i auraro i te ture, te tere vitiviti nō te tahi, e te ʻereraʻa i te parau faʻahoro pereʻoʻo nō vetahi. Tumu parau teie ʻo tei tuatāpapa hohonu roa hia e te tōmitera teitei ʻo Alexandre Rochat, te manihini nō te veʻa reo Farāni. I te pae o te hīroʻa tumu, hitu ʻāruʻi tataʻuraʻa tei tārenahia nō te hura tapairu 2025, ʻia ʻāmui atoʻahia i te hura tapairu manihini. I nā pō nei te ʻōpereraʻa rē i te tupuraʻa i te fare Tauhiti Nui. E ʻite mai tātou te rahiraʻa o te mau rē ʻua haruhia e te pupu Ngāti Toa Reva, ʻāreʻa nō te mea hura, ʻo te pupu a ʻOri Mai tei rē mātāmua, te mea te pūʻohuraʻa o te ʻōpereraʻa rē faʻaineinehia mai e Mataihoraʻi. Le grand gagnant du Hura Tapairu 2025 est et restera Ngāti Toa Reva. 4 hora i muri mai nā hura a nā pupu 10 nō te tuhaʻa hopeʻa nei, tātuhaʻahia te tapairu e te mea hura, tei ia Ngāti Toa Reva te hura tapairu. Rē mātāmua atoʻa rā nō te ʻaparima, te ʻōteʻa, te ʻori tahito, e hōʻē o nā rē nō te pahu nui. Ngana, ngana i te nuku tai roto, ngana ki te hia i te horo moana, ngana teniteni roa, ngana i te motu taehae. Vai tō ʻUra i te tiʻaraʻa piti, Ngāti Hiva i te tiʻaraʻa toru, nō te hura tapairu, e toru pupu tataʻu. Le premier prix Mehura a été attribué au groupe A ʻOri Mai. E hitu pupu tataʻu nō te mea hura, tei ia ʻOri Mai te tiʻaraʻa mātāmua, Hiaʻai Mehura i te tiʻaraʻa piti, Hōmai Mehura, e ʻo Tū te Hau i te tiʻaraʻa toru e te maha. 3,400,000 farāni pātiti fatu faufaʻa, faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa. I teie atoʻa ra matahiti nei, maraʻa atoʻa te rahiraʻa o te mau pupu ʻori nō te ara mai, 14 rahiraʻa o rātou, i roto i te hura tapairu manihini. E nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, tā tātou ia manihini, te peretiteni o te tōmite hiʻopoʻa nō teie matahiti, a Moanaura Teheiura, ʻia ora na. ʻIa ora na i tō tāua fārereiraʻa. Moanaura, hou tāua haere mai i niʻa i te hura tapairu, te tahi paha manaʻo nō ʻoe, nō niʻa i te māʻitiraʻa purotu nō Farāni, te manuiaraʻa mai o Hinaupoko Devèze. ʻUa ʻite ʻoe i nā pō ra, ʻua ruru mātou te tōmite hiʻopoʻa, e ʻua matara mai te hie mate ʻoa i roto i te piha rururaʻa tā mātou, e taime ʻoaʻoa, taime ʻoaʻoa nō te mea e pōtiʻi nehenehe mau ā, e pōtiʻi māramarama atoʻa nō te mea e tōna fā, ʻia ʻitehia, ʻia parauhia i te parau o te maʻi manava, e fā faʻahiahia roa te reira. Māuruuru maitaʻi ia, terā rē tāna i haru mai ia nō te fenua nei. Hoʻi mai ia tāua, Moanaura, i niʻa i teie hura tapairua, ʻo tei hopeʻa nei, e aha te mea faufaʻa tā ʻoe e tāpeʻa mai nō teie matahiti? Nō te haʻamanaʻo noa rā tātou, ʻua haʻamata i teie hura tapairu mai teie tatauraʻa hura tapairu manahini, e 14 pupu e ō mai i roto i terā tatauraʻa, pupu nā te ara, nō te fenua Farāni, nō te fenua Marite, te fenua Réunion, te fenua Tāpōnē atoʻa, e ʻua haru ʻoia i te rē mātāmua i te pupu Tavakere Reata. Muri mai teie tatauraʻa, te tatauraʻa nō Tahiti ïa, nō te mea ē, ʻaita te mau pupu nā te ara e te pupu nō Tahiti i ʻānoʻi i roto i te hōʻē tatauraʻa. E ʻua ʻite tātou ʻua ʻūʻana te rahiraʻa o te mau pupu ʻo tei tataʻu mai i teie matahiti, e fea rahiraʻa taʻata ʻo tei ʻori mai? I roto i te taiʻoraʻa o te mau pupu i roto i te tatauraʻa Tahiti, 27 pupu ʻo tei ō mai, ʻo tei tāpaʻo mai i tō rātou mau iʻoa nō teie hura tapairu Tahiti. Taiʻo noa tātou ē, e 400 taʻata i roto ïa i teie tatauraʻa teie matahiti. E faito faʻahiahia roa nō te mea ē, mea rahi roa te mau pupu nō te mau taiete i roto ïa i tō tātou fenua, tē vai ra te mau pupu ʻo tē mātaro noa nei i roto ïa i tō tātou ʻohipa ʻori Tahiti, e tē vai ra te mau pupu naʻinaʻi roa ʻo tei hinaʻaro e tāmata i teie hura tapairu tā tātou. E aha te mea e tūraʻi nei i teie nei mau pupu e haere mai i roto i teie nei tatauraʻa? Te rē, te moni e faʻataʻahia nei? Iāʻu e hiʻo te taʻaʻēraʻa e teie tatauraʻa hura tapairu i te heiva i Tahiti. I roto i te heiva i Tahiti e tītauhia mai 100 taʻata i roto ïa i niʻa i teie tahua nō Toʻatā, terā rā, nō te pae ʻau o te teata rahi, nō te Fare Tauhiti Nui, e tītau e 20 taʻata noa, nō te pae ʻau o te mehura, ʻaore rā, te tapairu, ʻoia hoʻi, te ʻaparima e te ʻōteʻa. Te tuʻuraʻa ʻāvae mātāmua ïa nō rātou hou ʻa haere ai i roto i te heiva i Tahiti. Terā tei manaʻohia, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, mea rahi te mau pupu ʻo tei haʻamata i roto ïa i te hura tapairu, hau atu rātou e haere atu e taʻahi i niʻa ïa i te tahua nō Toʻatā. Nehenehe tātou e tuatāpapa te parau o Hei Tahiti, te parau o ʻOri Tahiti, ʻaore rā o Hitireva, ʻua haʻamata pauroa rātou i niʻa ïa i teie tahua nō te teata rahi, nō te hura tapairu. E i teie mahana ʻua tui tō rātou roʻo. Māuruuru maitaʻi Moana Ura, Ngāti Toa Reva, te rē, ʻo tei haru ïa i te rē mātāmua nō te tapairu, e te pupu a ʻori mai nō te tuhaʻa mehura, e aha te mea i faʻataʻa ʻē ia rātou e te tahi atu mau pupu o tei tataʻu, tā ʻoe hiʻoraʻa? I roto i te mau parauparauraʻa a te tōmite hiʻopoʻa nō teie matahiti, ʻua faʻahiti mātou te parau o te taʻo, te pīnaʻi o te taʻo. ʻIa pīnaʻi te taʻo i roto ïa i te mau ʻapa, ʻia pīnaʻi te taʻo i roto ïa i te hīmene, e te ʻupaʻupa atoʻa, i te rohi pehe. ʻOia hoʻi, ʻia riro te taʻo e iho, e iho o te ʻori, te iho o te arataʻiraʻa, o te manaʻonaʻoraʻa. ʻIa riro atoʻa i te iho o te taʻata e faʻateniteni nō tō tātou fenua, e faʻahanahanaraʻa nō tō tātou fenua. E ʻere nō ʻoe iho teie haʻutiraʻa hura tapairu. Nō te nūnaʻa atoʻa, nō te fenua atoʻa. Terā te poroʻi o tā mātou e hinaʻaro e hōroʻa atu i te feiā ʻāpī, terā rā, i roto ïa i teie hatuaraʻa hopeʻa, ʻua piri roa mai te mau taiʻo e te pupu Ngāti Toa Reva e te pupu Vaitoʻura. E poroʻi faʻaitoitoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa, poroʻi nō te haere tūtonu faʻahou i roto i te faufaʻa tupuna tā tātou, i roto i tā tātou mau peu, e i roto i te parau o te hiroʻa tumu. Māuruuru maitaʻi Moana Ura Tahiʻura nō teie mau haʻapāpūraʻa, e teie atoʻa poroʻi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru Jeanne. Haere tātou i teie nei i Huahine, i reira nā hoa rahi tei taʻiruru, nō te hōʻē mahana haʻatūʻaroraʻa nō te faʻanahoraʻa Téléthon, ʻua haʻaʻāmui te ʻoire nō Huahine, tae noa atu e hitu atoʻa tāʻatiraʻa, ʻaita atu e fā, maoti rā te tururaʻa i te māʻimiraʻa i niʻa i te mau maʻi teimaha e te mea varavara, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Naya Bennett i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Léa Gugelman. Te teʻa, te ʻau, te horo, tae noa atu teie mau faʻaheʻeraʻa e te hāmaniraʻa hei, rau te mau faʻanahoraʻa i haʻamauhia i Huahine. Le but, c'est d'essayer d'attirer le... Te fā, te hutiraʻa ia i te taʻata i tāpapa i te faʻanahoraʻa, ʻia rahi atoʻa mai ia te faufaʻa i ō mai. Te tumu ia mātou i rave ai i rau huru faʻanahoraʻa nō te faʻanahoraʻa ia rātou. Le but, c'est vraiment que ça attire du monde et de manière ludique. l'ambiance aujourd'hui. Mea au maitaʻi te faʻanahoraʻa, mea rahi te tamariʻi i te mau ʻutuāfare. Rāveʻa te reira ʻia hōʻē mātou i mua i te mau maʻi teimaha e te mea varavara. Pour mettre en avant, mobiliser la population face aux maladies. ʻUa hinaʻaro te ʻoire e ʻāpitihia i te mau tāʻatiraʻa i te tahi mau taiete e faʻatupu i teie mahana faʻaʻanaʻanataeraʻa mā te turu pāpū atoʻa i te faʻanahoraʻa Téléthon. Les fonds récoltés, c'est pour aider. Te faufaʻa moni e roaʻa mai, nō te tautururaʻa i te feiā maʻi teimaha. Te reira te fā o teie mahana, faʻataʻahia nō te Téléthon. Faʻaʻanaʻanataeraʻa ʻāmui teie i te mau ʻutuāfare ānei, ʻia hōroʻa te taʻata tāna hinaʻaro, mā te ʻāʻau tae. Son cœur. ʻIa vai ra te taʻata i niʻa i te mau maʻi teimaha, ʻia haʻamaitaʻihia te oraraʻa o te feiā maʻi, mau fā teie o teie mahana, ʻāreʻa te taʻatoʻaraʻa o te faufaʻa moni i roaʻa mai, e pupuhia te reira i te Téléthon 2025. E mai Huahine, haere tātou i Raʻiātea i teie nei, inaha mai te mau matahiti atoʻa, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa Raromataʻi Ravāʻi i tāna tātaʻuraʻa tautai Noera. Nō te matahiti 57 mau poti tei tāpaʻohia, te faʻarevaraʻa o tei hōroʻahia i te pō mahana 5 ra, Jessica Doucet, te mau tātararaʻa. Faitohia 186 kiro i te uāhu nō Uturoa, ʻua manuia te tautai a te poti Mike nō Huahine e tāna haʻaūraʻa, ʻo ʻoia te ʻaito nō teie tātaʻuraʻa, 815 tauatini farāni tāna rē. ʻUa ʻamu poʻipoʻi roa maitaʻi i te mahana. Tei hea roa vāhi? I te fare i Huahine. ʻOhie nō te faʻahoʻiraʻa mai? ʻUa rave riʻi mātou e hōʻē hora i te ʻāfa mai te ahu. Hora 9 ʻua tae, hora 10, tae mai nei te iʻa nei te poti. E noa ra pāpū mai te matahiti. E noa ra e matahiti ʻāpī. I roto i te ʻutuāfare Fong e taʻata tautai anaʻe, toru poti tei faʻaō ia rātou i roto i teie tātaʻuraʻa. ʻUa rē atoʻa mai te ʻōtiʻa nui i roto i te tuhaʻa papahi, faitohia 58 kiro, te poti Pāpā Hani nō Maupiti i roto i te tuhaʻa nō te paere, faitohia 20 kiro e te ʻāfa, ʻāreʻa nō te mehimehi tei te poti ra Ariʻi Moana Nui, te rē mātāmua e tāna iʻa faitohia 14 kiro e te ʻāfa. Mea maitaʻi roa, mea iʻa roa te mahana. Mea rahi te ʻāʻahi, te mehimehi, te haʻura, mea iʻa roa te mahana. Tē parauhia ra e matāriʻi i niʻa, e tano hoʻi te reira parau, matāriʻi i niʻa. ʻUa ahune te iʻa. Nō te tātaʻuraʻa, e tē vai ra mau feiā tā iʻa nō ʻō nei, nō Hawaii, nō Raʻiātea, nō Tahaʻa, nō Huahine, nō Bora Bora, nō Maupiti atoʻa. Pauroa te mau mutu nō Raromataʻi, ʻua tae pauroa mai feiā tā iʻa. Fārerei ā te mau taʻata tautai i teie matahiti i muri nei, tei pāpū, ʻua ʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i teie poʻipoʻi nei, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa a Stefana nō te ʻahururaʻa o te taime i tāna tātaʻuraʻa tautai nā raro i te moana, Stefana Blue Water. E ono atoʻa rā pupu e toru taʻata tei tātaʻu atu. Nō te mania o te miti, ʻaita te tautai i ʻōhie, noa atu rā, ʻua roaʻa i te pupu Atoni i te pupuhi i te mahimahi, te paere, e hōʻē atoʻa haurepe, e ono iʻa tei roaʻa mai, e pae anaʻe rā ʻo tei faitohia, hōʻē ʻaita i fāriʻihia teie nei iʻa. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Mariano Teiefitu, nō roto mai te pupu Team Atoni, uiuihia e Oriano Tefau, Désiré Teivao e Onaia Bennett. Teie nei ʻauʻe atoʻa ra tā mātou taʻata faʻahoro poti, taʻata maitaʻi paʻi, nāna hoʻi paʻi arataʻi tā mātou tautai i teie mahana. ʻUa ū mātou hōʻē tauraʻa manu, teie nei ʻōpua rā mātou, manaʻo mai paʻi mātou e mea mahi te reira, teie nei paʻi rā mātou i roto i te miti. E ʻite mai nei mātou e haurepe teie, teie nei ʻauʻa mai nei mātou e toru i roto i te miti. Teie nei, ʻae, rave pupu paʻi mātou, e tāpeʻa poti atoʻa, arataʻi pauroa nā mātou e roaʻa mai nei terā iʻa. 30 kiro. Terā hoʻi mā, hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻāmuiraʻa mai. Veʻa ʻo tei faʻaineinehia i te mau pupu pāpaʻi veʻa i te feiā haʻapaʻo mātini. I roto noa ā te miti, te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Ananahi ā pō nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa i te roaraʻa nō te hepetoma ʻāpī. E taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻori a te pupu Ngāti Toa Reva, te rē mātāmua nō te hura tapairu. ʻIa maitaʻi i teie nei ʻāruʻi. ʻIa aroha, ʻia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. Ka hipa i te tō pahana.